бусалба динца, пайхамар суннатца, Делан салам хуьлда цунна. Хьо некъаца а, вай нохчийн къомаца а бала а болуш, вай вежарий, накъостий, ша-ша вакха вала лууш, доккхачу хьазотехь дакъа лаца лууш ву. Борш йоцург шуьца ца кхаьчна дуьйна дӀа Зеленскийчун «Слава Украине» бохуш, гӀо дан йоьлху, гӀо дан даха деза вай бохуш. Вайшинна таханлера дийно гойтуш ду шуна, уьш Делан дуьхьа ца хилий, церан нохчийн къомаца-м хьала ваха бала ца хилий, вай къам хӀаллакдина, сийсаздаьккхина дӀахӀоттийначу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, дийцина дагадогӀу вайна. Уьш церан буьйхалла, таг-тагеза воьдуш волу законаш къобалдеш болу Ӏедал паччахьаш ю бохуш йолу буьйхамаш, уьш цаьрца поддержка йийр ю аьлча, теша хала ма дара вайна. Дала шен дика дина долу дела, Дала шен цхьа дакъа делла волу дела, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжина хаьара, цо цундела кхайкхам бира. Уьш ша дина, вай къоман мостагӀий хилар тахана кхин цкъа вайна билгалдаьлла. Муьлххачунна кхуза хьавеанчунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша Делан дуьхьа веаний, пайхамар суннат лардеш, Делан салам хуьлда цунна, шен къоман гӀиллакх-Ӏадат лардеш, ша араваьлла вуй хаа деза массарна. Шуна и хаьа, хаьа суна, Дала шу могуш-маьрша массо а вай цӀа кхачадойла. Тахана декъала хиларг, гӀазотехь хилар, цхьа а шеко йоцуш, вайн махкахь вайн догӀуш долу сагӀанаш, вайн деш долу доӀанаш, вай къам тахана барт цхьаъ болуш, ша-ша кхуза ван гӀерташ, медицина агӀор, муьлххачу агӀор, гӀо дечу агӀор, накъосталла дечу агӀор, хӀо юкъахь дакъа лацар боккха вайна Дала бина дика болх бу-кх вайна. Вай паччахьо бохург ду, вовшийн лардеш, вовшийн низам ларбеш, вай кхузахь дӀахӀоттийна долу хьал, хӀокху шаьрга цецволуш, вай вежарий тахана къахьоьгуш бу оцу чохь. ХӀинццалц вай вежарш кху чохь къа ма хьеггара, кхидӀа а эш къахьоьгур ду аьлла теш ву со. Дала дукха дахадойла шу. Дала аьтту бойла. Дала бакъо толайойла. Дала вай паччахь, вай къам, вай пачхьалкх толамца чекхдер хилар цхьа а шеко яц шуна. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Бусалба динца, пайхамар суннатца, Делан салам хуьлда цунна. Хьо некъаца а, вай нохчийн къомаца а бала а болуш, вай вежарий, накъостий, ша-ша вакха вала лууш, доккхачу хьазотехь дакъа лаца лууш ву. Борш йоцург шуьца ца кхаьчна дуьйна дӀа Зеленскийчун «Слава Украине» бохуш, гӀо дан йоьлху, гӀо дан даха деза вай бохуш. Вайшинна таханлера дийно гойтуш ду шуна, уьш Делан дуьхьа ца хилий, церан нохчийн къомаца-м хьала ваха бала ца хилий, вай къам хӀаллакдина, сийсаздаьккхина дӀахӀоттийначу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, дийцина дагадогӀу вайна. Уьш церан буьйхалла, таг-тагеза воьдуш волу законаш къобалдеш болу Ӏедал паччахьаш ю бохуш йолу буьйхамаш, уьш цаьрца поддержка йийр ю аьлча, теша хала ма дара вайна. Дала шен дика дина долу дела, Дала шен цхьа дакъа делла волу дела, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжина хаьара, цо цундела кхайкхам бира. Уьш ша дина, вай къоман мостагӀий хилар тахана кхин цкъа вайна билгалдаьлла. Муьлххачунна кхуза хьавеанчунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша Делан дуьхьа веаний, пайхамар суннат лардеш, Делан салам хуьлда цунна, шен къоман гӀиллакх-Ӏадат лардеш, ша араваьлла вуй хаа деза массарна. Шуна и хаьа, хаьа суна, Дала шу могуш-маьрша массо а вай цӀа кхачадойла. Тахана декъала хиларг, гӀазотехь хилар, цхьа а шеко йоцуш, вайн махкахь вайн догӀуш долу сагӀанаш, вайн деш долу доӀанаш, вай къам тахана барт цхьаъ болуш, ша-ша кхуза ван гӀерташ, медицина агӀор, муьлххачу агӀор, гӀо дечу агӀор, накъосталла дечу агӀор, хӀо юкъахь дакъа лацар боккха вайна Дала бина дика болх бу-кх вайна. Вай паччахьо бохург ду, вовшийн лардеш, вовшийн низам ларбеш, вай кхузахь дӀахӀоттийна долу хьал, хӀокху шаьрга цецволуш, вай вежарий тахана къахьоьгуш бу оцу чохь. ХӀинццалц вай вежарш кху чохь къа ма хьеггара, кхидӀа а эш къахьоьгур ду аьлла теш ву со. Дала дукха дахадойла шу. Дала аьтту бойла. Дала бакъо толайойла. Дала вай паччахь, вай къам, вай пачхьалкх толамца чекхдер хилар цхьа а шеко яц шуна. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Бусалба динца, пайхамар суннатца, Делан салам хуьлда цунна. Хьо некъаца а, вай нохчийн къомаца а бала а болуш, вай вежарий, накъостий, ша-ша вакха вала лууш, доккхачу хьазотехь дакъа лаца лууш ву. Борш йоцург шуьца ца кхаьчна дуьйна дӀа Зеленскийчун «Слава Украине» бохуш, гӀо дан йоьлху, гӀо дан даха деза вай бохуш. Вайшинна таханлера дийно гойтуш ду шуна, уьш Делан дуьхьа ца хилий, церан нохчийн къомаца-м хьала ваха бала ца хилий, вай къам хӀаллакдина, сийсаздаьккхина дӀахӀоттийначу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, дийцина дагадогӀу вайна. Уьш церан буьйхалла, таг-тагеза воьдуш волу законаш къобалдеш болу Ӏедал паччахьаш ю бохуш йолу буьйхамаш, уьш цаьрца поддержка йийр ю аьлча, теша хала ма дара вайна. Дала шен дика дина долу дела, Дала шен цхьа дакъа делла волу дела, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжина хаьара, цо цундела кхайкхам бира. Уьш ша Дина, вай къоман мостагӀий хилар тахана кхин цкъа вайна билгалдаьлла. Муьлххачу нах кхуза хьавеанчунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша Делан дуьхьа веаний, пайхамар суннат лардеш, Делан салам хуьлда цунна, шен къоман гӀиллакх, Ӏадат лардеш, ша араваьлла вуй хаа деза массарна. Шуна и хаа а хаьа суна, Дала шу могуш-маьрша массо а вай цӀа кхачадойла. Тахана декъала хиларг гӀазотехь хилар, цхьа а шеко йоцуш, вай махкахь вайна догӀуш долу сагӀанаш, вайна деш долу доӀанаш, вай къам тахана барт цхьаъ болуш, ша-ша кхуза ван гӀерташ, медицина агӀор, муьлххачу агӀор, гӀо дечу агӀор, накъосталла дечу агӀор, хӀокху юкъахь дакъа лацар боккха вайна Дала бина дика болх бу-кх вайна. Вай паччахьо бохург хӀун ду, вовшийн лардеш, вовшийн низам ларбеш, вай кхузахь дӀахӀоттийна долу хьал, хӀокху шаьш цецволуш, вай вежарий тахана къахьоьгуш бу оцу чохь. ХӀинццалц вай вежарша кху чохь къа ма хьеггара, кхидӀа а эш къахьоьгур ду аьлла теш ву со. Дала дукха дахадойла шу, Дала аьтто бойла, Дала бакъо толайойла, Дала вай паччахь, вай къам, вай пачхьалкх толамца чекхдер хилар цхьа а шеко яц шуна. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу. Бусалба динца, пайхамар суннатца, Делан салам хуьлда цунна, хӀокху некъаца вай нохчийн къомаца бала а болуш, вай вежарий, накъостий, ша-ша воккха ван лууш, дуккхачу гӀазотехь дакъа лаца лууш бу. Боьрш йоцург шуьца ца кхаьчна, дуьйна дӀа Зеленскийчуьнга «Слава Украине» бохуш, гӀо дан йоьлху вай, гӀо дан даха деза вай бохуш. Вайшинна таханлера дийно гойтуш ду шуна, уьш Делан дуьхьа ца хилий, церан нохчийн къомаца хьала ваха бала ца хилий, вай къам хӀаллакдина, сийсаз а даьккхина дӀахӀоттийначу хенахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, дийцина дагадогӀу вайна. Уьш церан буьйхалла, таг-таге воьдуш волу законаш къобалдеш болу Ӏедал паччахьаш ю бохуш йолу буьйхамаш, уьш цаьрца поддержка йийр ю аьлча, теша хала ма дара вайна. Дала шен дика дина долу дела, Дала шен цхьа дакъа делла волу дела, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжина хаьара, со цундела кхайкхам бира. Уьш ша дина, вай къоман мостагӀий хилар тахана кхин цкъа вайна билгалдаьлла. Муьлххачу нах кхуза хьавеанчунна хаа дезаш дерг хӀун ду? Ша Делан дуьхьа веаний, пайхамар суннат лардеш, Делан салам хуьлда цунна, шен къоман гӀиллакх, Ӏадат лардеш, ша араваьлла вуй хаа деза массарна. Шуна и хаа а хаьа суна, Дала шу могуш-маьрша массо а вай цӀа кхачадойла. Тахана декъала хиларг гӀазотехь хилар, цхьа а шеко йоцуш, вай махкахь вайна догӀуш долу сагӀанаш, вайна деш долу доӀанаш, вай къам тахана барт цхьаъ болуш, ша-ша кхуза ван гӀерташ, медицина агӀор, муьлххачу агӀор, гӀо дечу агӀор, накъосталла дечу агӀор, хӀокху юкъахь дакъа лацар боккха вайна Дала бина дика болх бу-кх вайна. Вай паччахьо бохург хӀун ду, вовшийн лардеш, вовшийн низам ларбеш, вай кхузахь дӀахӀоттийна долу хьал, хӀокху шаьш цецволуш, вай вежарий тахана къахьоьгуш бу оцу чохь. ХӀинццалц вай вежарша кху чохь къа ма хьеггара, кхидӀа а эш къахьоьгур ду аьлла теш ву со. Дала дукха дахадойла шу, Дала аьтто бойла, Дала бакъо толайойла, Дала вай паччахь, вай къам, вай пачхьалкх толамца чекхдер хилар цхьа а шеко яц шуна. Ахмат! Сила! Аллаху акбар! Дала Ӏалашдойла шу.